Apa aja tepuk cang kéto baca cang. Pas terpelajar otaké. Apa debat bukané? Begitu sih mango-mango ya. Bagaimana kabar di Arab tu? Alhamdulillah. Raja Salman sudah kembali. Cai dadi gubernur oleh. Ih, negara dadi wakil kan mau kalah tu. Cai sing nyikutang timpal cai ini tu. Sih. Ayo, ayo. Metal. Duh, negur. Nyamu nih, nyamu. Ini kengkek bulu kan. Lo, milu, Igal. Milu. Au, au, au. Wéh, ngecocong ditu. Sing mau celana kalau cing. Wéh. Ini lah bulu kan ya. Hah? Lagi. Au, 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 au. Wih, luar biasa, ramé san ini di Tegallalang. Jadi, Tegal Mangkep. Woi, yang paling alih. Ijo nih takonan ditu dah, ijo dangin. Dangin ada. Hah? Kayak kang ini, Pak, Bu. Udah. Wih, kajuk tiang tepuk paling. Nggih, tepuk tangan, pang semangat. Nggih, sedulur titiang lantur, titiang memperkenalkan diri nuwun. Nama saya Cebar Brahmana Diputra. SAG, Sarjana Alam Gaib. Woi, woi, Juli. Kadén kuluk. Mungguing asal titiang, titiang saking Bangli. Opin tiangé main guli, pang maan nyelek. Remote TV. Sira uning ida dané titiang niki sané wénten ring Tegal Mengkep. Polih lewat ring Bangli, élingang simpang ring jumah tiang nggih. Ciri-ciri umah tiang di Bangli anu alih. Wénten rumah sakit jiwa, ngawang mindik, wénten umah tegeh matingkat, Maukir, maprado, betén misi garase mobil. Ampunang rika macelep ya. Umah tiang wénten gang cenik misi umah bedék tuh. Wih. Luar biasa. Istilah tuh aja aku mecanduk kuluké. Wih, iya. Kuluké. Kasa Bangli begitu kuluké, nasiné, béné. Jadi Gianyar léaké. Wih, bengong. Baik daun dadap, daun kedongdong, baik dadong ditu ngundang. Baik, suksma dong. Sampun, baik. Siap, siap, siap. Jeg kuluk doén. Tiang tumbén ngigel ka Tabanan. Engcoh. Ning lah nyamui dolir di lagu lir. Gamelan, gamelan. Sekal gamelan. Laut yen muangala. Kali dik. Lir. Hei! Wah, lambat. Tuh, gamelan ngulah kuluk terakhir. Sing lain-lain tuh. Sungguh luar biasa. Tepuk tangan ring para penabuh dué makasareng. Luar biasa. Tegal mengkeb. Jakti-jakti ngadegang adat seni lan budaya. Tepuk tangan ring tegal mengkeb makasareng. Wah, inggih. Ternyata kéweh ngalih. Adi? Tegal mengkeb. Kok sing tepuk nak mengkeb. Tapi Ratu ida dané titiang makasareng sami. Titiang ngaturang suksmaning manas, riantukan Ratu sampun suéca. Mapica galah ngayah kadi mangkin ngiring Ida Betara tetun napak pertiwi. Dumugi jagat duéné selamet rahayu ngantos riwekas. Menawi Ratu sampun uning, ring Bali tan wénten tambang emas. Tambang minyak tan wénten, tambang batu bara tan wénten. Sané wénten gumanti adat seni lan budaya. Adat seni lan budaya merupakan napasnya Bali, oksigennya Bali. Pas. Riantukan kadi sapunika ngiring sareng-sareng ngajegang adat seni lan budaya dué mararapan ngiring Ida Betara malebos tetun napak pertiwi. Nggih. Sengal-sengal pada jam. Lungan gamelané gén pregina. Wayah gamelan. Ya sing wayah cekut ci gamelané. Jadi besi lakané kan wayah gamelan. Wih, lén. Nggih. Asal bemaosan gumi Tabanan, gumi sugih. Hah? Ciri-ciri gumi lengkap ini di Tabanan pang tawang ci. Ciri-ciri apa? Gunung ngelah. Gunung ngelah. Danu ngelah. Danu ngelah. Pasih ngelah. Yén ci di Bangli ngelah danu, gunung ngelah, pasih sing ngelah. Dini paling lengkap guminé. Awinan gumi Tabanan sugih. Sugih, eh? Ciri-ciri nak sugih, ibu tuh yang mokong, eh. Asal nak sugih pasti mokoh-mokoh. Paling ngilis ngenah marang yang nengok, wah, nyelek gedek, set. Ampura, Bu. Tiang ngemang resep. Apa resepné? Untuk menurunkan berat badan 1 minggu 3 kilo, aluh ubané, Bu, herbal tan wénten efek kimia, madu anggén. Oh. Élinga madu anggén. Tapi ampunang tiang beli ninu. Pang ten tiang kadén ngalih bati, bapakné orang ngalih. Ngalih apa, lé? Madu. Maksudné? Yén baliang batu sing magonggang di puriné. Boy, resep. Resep baé, Bu. Élingang, Bu, madu alih. Perang bodo. Cang matakon kén ci. Ah? Yén ada karya buka kéné, nyén paling sibuk nyemak gaé? Jelas anak muani. Sing. Adi? Pasti nak luh, pasti nak istri. Adi ada? Sakal yén ada banjar buka kéné. Hah? Pasti ngelah perkumpulan. Ah, apa tu? Perkumpulan tawang ci? Apa? Ibu PKK. PKK. Oh. P? Persatuan. K? Kamen. K? Kebaya. PKK? Persatuan Kamen dan Kebaya. Woi. Contoh cang tu jumah kurenan cangé. Di Pura Dalem, odalan bin abulan uling jani sibuk. Engkén tu? Woi, beli jumah bas sampatan luluné. Ah. Anu sing panaké. Engkén? Cang ke balé banjar, ke ngujang lu, kan masikut baju. Woi. Banyak hari H, cang. Hah? Pas hari odalan Pura Dalem, kéné bepisakan cang kaja numai. Engkén, engkén? Mémé Nila, Mémé Nila, benyanan baju kan anggon. Woi. Lemes bungut. Lemes. Wis saut, orang dah, Mémé Nila, baju putih anggon. Woi. Kita bin manis, bin di manis ni. Misalkan cang lo dumai. Hah? Ah, Mémé Nila, Mémé Nila, adi manis baju kan anggon. Ané putih. Oh. Adi terus putih. Dadi mangku. Masa nganggon baju selem kurenan cangé. Ganti naik apa-apa. Sing maganti, Bun. Bayangkan odalan 4 hari tu. Engkén, no? Ulian putih kan warnanya berubah jadi coklat. Beli anak ini baru. Sakal cang menghormati, menghargai seorang wanita, nak wanita paling sibuk di gumi ni. Hah? Nak luh, nak istri. Hah? Anak luh paling sibuk. Hah? Awina yén nak luh, Hah? nak istri pengantin. Pengantin? Madua ya ko. Madua ya pianak. Menjadi seorang ibu. Seorang ibu. Oh, tawang ci, IBU. IBU, I. Insan. B. Budi. U. Utama. Ragaku terbentuk dari air susu ibumu, jiwaku terbentuk dari kasih sayang ibumu. Maka wahai, hormatilah seorang ibu. Apa kau hormatin meliang baju kurenan besik sing idah? Nuksa. Sing ulian kéto nak dadi mangku. Dikin nutur, Ji. Engkén ni? Cang ajin sugih di Bangli sing bani nutur kemu mai. Nyén sing nawang cang paling sugih ko di Bangli. Umah cang gén matingkat telu. Jati, niki paling sugih di Bangli, umahé matingkat telu. Pas. Sido rumah tabuan. Déné kali sasuan, dén umah céléng ditu boya pules. Biar cang bareng ajak pules panawang, Ji. Engkén? Mara bangun cang orang bagus kén céléngé. Engkén tu? Srét nungkat itu, gaus, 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 gaus. Di samping kan ada cicing. Engkén tu? Aing, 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 aing. Bungut sing. Pas omong matak ngayah ke Tabanan ngaku sugih. Sugih. Saja ngaku sugih di Tabanan. Cang dadi calon gagal kan sing sombong. Wéh, ada cang ngasun ngigel, ternyata nu ngigel. Selamat malam, Pak Bupati gagal. Kangguang bin limang tiban lah. Jani kangguang dadi tukang tumbek malu. Ci lupian teori bin limang tiban nu cang idup kayang tu. Harus nu idup ulang kembali. Yén sing idup. Kegagalan adalah awal suatu keberhasilan. Dakin bungut ngorta. Kegagalan adalah awal keberhasilan. Engkén? Kegagalan adalah karya yang buung. Benar bunyi. Gedé, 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 jojo. Jojo gumi ngalih gaé. Dong sing ada. Inggih, kita berikan tepuk tangan untuk Sanggar Tabuh Foren. Apa? Apa tabuh? Aduh. Sanggar Foren. Tuh nak adep tanah. Ini aduh calon bupati lengan-lengan. Tanah lengan apa cang sing pilih? Coba cang waras. Ci sing nawang. Inggih, inggih, sing nawang idup cang. Cang gani tangkil di Pura Dalem. Oh. Pura Dalem ini tangkil. Dalem ni? Di dalem dini. Kéngkén tu? Waktu itu dalam keadaan inguh gitu. Tangkil ke Pura Dalem. Dalam keadaan inguh ci tangkil ke pura. Pura Dalem. Oh. Oh, ujan-ujané seken Pura Dalem. Dalem kan? Dini lewat nyidang ke pura. Yén lodné di Kuala Lumpur nah. Nyanyat gitu. Ci uli ja. Cang. Hah? Bangli. Bangli, ci. Bangli. Sing ada nang ngalih calonarang di Bangli, main ngalih gaé. Nih. Sing ulian kéto. Sakal cang nyak ngigel mai nak ulian sangap orang gagal cang nyak ngigel mai ternyata milu ci ngigel. Buat lah ulah-ulahan ci né. Ci budani ngorta. Iya. Ada jelema ngwalek cang kéto bebin maniné sugih. Magenep beliang ajak keluargané. Wih, lembu wadah. Cing, cing. Ah, bu, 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 bu. Uliang cang munyi cang dunia uliang. Dija ci mantras cara bé abon. Bener cang menjelekan nah cang ini. Bé abon orang ci. Nyén adi mencai-cai cai. Menyén, ah? Gusti Ngurah né. Nggih. Gusti Ngurah gagal. Nggih. Gusti Ngurah gagal jaya abadi. Ampura Gusti Ngurah Jaya Abadi Production. Sing uling dija sanggar Porénné sebenarnya. Uli wong gamang sudah. Gitu. Hebat. Né seka gong paling sombong. Adi ya. Gamelan ngaba kayang gardu ngaba. Woi. Oh. Né suud nabuh langsung setrum ragané. Tapi seken lo. Iya. Sing dinga cang satuan sini mare. Kéngkén. Cang uli Bangli, cang sugih, cang sugih. Wih, melepuk bungut cing oto. Boh. Apa kehebatan nyaman di Bangli? Apa kehebatané? Sing ada hebat né. Buktiné nak buduh kan ngimpor uling Tabanan. Yén bocah hebat sing Cina masuk di rumah sakit jiwa dong, nek nyaman cangé celepang. Wéh, cicing ci yo. Jangan cicing. Cang seger ngujang orang masuk ke rumah sakit jiwa, ulian nyaman ci né buduh bos akal atur rumah sakit jiwa di Bangli. Betawang ibu né seger lek-lek ditung rumah sakit jiwa. Ijo gaé. Rumah sange gaé. Yang dini gaé bawa begagal lah di calon bupati kayak gini cang gaé dini. Langsung cang kedidian masuk. Wis aja. Wis mani, mani. Wis mani laporan ke bupati niki sida rumah sakit jiwa. Ijo, Jang. Ini sing umah sengap. Oh, di Tanggun Lebuh aja. Dia ngawang-ngawang ngomong. Tanggun Lebuh bungut sih. Bumi pariwisata nih. Oh. Apa? Nih, pati apa? Bumi pariwisata. Pariwisata. Di Luwus ngelah cabang. Apa tuh? Street Garden. Oh, di Luwus ngelah cabang Street Garden. Ada yang Street Garden apa? Apa tuh? Tegal Mengkeb patuh. Street Garden. Tegal Mengkeb. Sisi bisa bahasa Inggris. Si nawang iya aja no. Bahasa Inggris pelajaran. Wow. You know to speak English, yeah? Yes. Where you come from? Come from is kemplungan las. You and me. Me and you. You ngamah me. And you sari me. Wah, promosi gitu. Ci sing Mandayati. Sing, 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 sing. Ngoyong malu. Engkén. Doler kan? Ah. Wih, pidan kan pasangannya Idola. Ah. Nu udah sih milu berangkat. Cang. Cing, cang orang berangkat, cang inget, cang nu cenik tuh. Engkén. Bawa drama gong dolar dolir. Oh, oh. Dolar dolir tuh. Ah. Oh, konen petruk dolar, dolar dolir. Oh, oh, nu malu. Wih, jipi cang hitam putih nu ngepait tuh. Ah, keren, keren. Ngok bok lekotokan ini. Lekotokan ini, lekotokan nih. Ngenah ba jelema né kilo kotokan, Bu. Ngenah, ngenah ba jelema né. Oh, iya. Dolar, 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 begitu mengkelu-mengkelu bin ganti personil bin kene begitu bin tepuk barang-barang. Ah. Bu lantas dolar dadi mangku kan tuh. Ah. Begitu bin barang-barang. Ah. Begitu berangkat tas dolar, adi sing barang-barang. Cang. Nu ngantosan ci? Ih, gampang. Yén dot berangkat nutug kak cang dolar. Oh. Di jembatannya anyudang ibu. Nyaman cangé bu di Sanur nah. Nyén dong. Aduh nyaman cangé. Nyén. Aduh. Dot nyoba. Oh. Manyut begitu. Manyut ada ane tuh bungut sih. Begitu jalannya tuh. Hah? Begitu jalannya ngalih dolar. Nyén. Ngalih dolar. Tidak. Hah? Sing. Apa orang? Marung oren ngalih dolar itu kade anyut ibane. Itu jalan. Tidak. Hah? Apa? Tuh. Hah? Nyén. Apa? Hah? Ijo. Tuh. Dolar. Tuh, Bu. Nyén. Dolar. Ijo. Nyén. Hah? Aku kene kan. Nyén tuh, ijo tuh. Borang ci gumi Tabanan, gumi sugih. Ah? Yé. Tegal bisa mengkeb. Tegal bisa mengkeb. Bisa mengkeb. Ci mara bungut bisa mengkeb, ini Tegal mengkeb. Ci ulian takut sangkan mengkeb. Gumi tenget. Oh, tenget. Ane kalau tenget. Gumi tenget ini. Ane. Mula gumi tenget. Kain ngliwatang montor langsung kayak motornya. Gumi tenget. Apa tuh? Kasih naon? Jalan bypass. Asal mimpas nang kayak motor. Cing, cing. Jalan. Itu madan bypass. By artinya jalan, pass artinya ngepas. Bypass artinya jalan ngepas. Sing ada tongos mimpas. Dongkang kan ngoyong di pundukan, emang ngiring kéné ada motor liwat. Tumben nguang bypass. Eh, dongkangé dini dadi maklar, nyo. Enggak, dadi maklar. Iya, jani udah dipilah. Dongkangé dini yén mamunyi sing cara cing. Sing gitu. Enggak munyi dongkang ini. Berapa dapat? Berapa dapat? Gitu. Udah man komisi gitu masuk. Oh, merapat, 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 berubah. Berapa dapat? Gitu. Iya, dongkang gitu munyi. Makanya hati-hati yén mamitra kanti dongkang di muka kamar bahaya. Adi? Adi gitu, adi gitu. Sesat san metakon. Kayak gitu. Yén nak mamitra zaman pidan ané ngentarang semalu apa? Apa tuh? Cecek. Adi? Adi. Munyin cecek kan? Iya kan? Cek, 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 cek. Dija ada cek, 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 cek. Mana kan munyiné? Itu munyi cecek asal pada kéné. Ada benang ngalih gaé. Ané ngetarang di kamar ini ngetarang. Ini ngetarang. Toké. Enggak, enggak. Nengok toké ini sedang luung gaya Agus di Lombok tuh. Oh. Agusnya Agus Parijato. Agus sambel ada nih. Ini sambel. Emang guyek sambel. Oh, nengok toké ini. Nengok toké ini, ngomong toké ini pas sedang kéné ini tuh. Enggak kan munyiné. Beda-beda. Beda-beda beda. Bangpo. Beda-beda. Binpo. Beda-beda. Po. Beda. Berarti beden. Tanjung nah. Ya. Tanjung yuk. Tanjung tuak tahan sing cicingé kena. Man. Ané masepirit kena. Saut kleng gitu. Benar, benar. Nu lucu, cak, nu cak lucu nah. Inget aja di jangan ada nih cak apa-apa. Main sing ada kayak cak ada bisa. Benar. Benar dong. Kéné dongkang, cekcok, toké dueg-duegan di kéné di Tabanan. Oh. Apa beda buaya darat dengan buaya air? Nah. Yén buaya darat di darat ngoyong, yén buaya air di air ngoyong. Man, di ngamahné beda. Adi? Kéngkén yén bu. Yén buaya air ngamahné kéné. Gitu, kéngkén beda. Kéné bungutné. Ah? Yén buaya darat kéné. Oh, berarti jitné ngamah nih. Jitné ngamah tuh. Sing ngamah adané jitné tuh. Apa? Ngompo. Ngamah. Sing ngoyong malu. Apa sebenar satuan ci mara tuh? Apa? Apa nih dikit ketahuan? Beliwat ben takonan ci. Aneh. Cang sap. Begitu, nah, nah. Jemuin, jemuin. Hah? Jemuin. Ah, cang ben jemuin, Bang. Bang nyemuin ben limang tiban dari jauh. Nyangket, nyangket bungut. Luung bungut. Jemuin, jemuin, jemuin. Jemuin beli limang tiban. Nyangket, nyangket bungut. Encing amal aklak misi Endrin. Konen, konen, konen. Konen. Lah, cika. Lah, lah. Kak jang oto. Sing cang dugas, dugas néna dingeh mau kéné misi gendingan semut-semut, apa artinya tuh? Hah? Semut-semut nih gitu tuh apa? Sing nyidang nyoblos semutan. Apa petang si Ben? Ini kayak gendingan. Badingong, badingong, kayang kasur mah bading. Badingan, badingan. Semut, semut. Lo nak kéné do pemilu suba liwat, pemilu, pemilu besuut. Ah. Pemilu itu bagian dari proses demokrasi. Setelah pemilu, jangan itu dijadikan sebuah masalah. Mari kita bangun semangat di Tegal Mengke menjadi persatuan dan kesatuan. Bagus. Tegal Mengke ke nyidang memula gedang di tengah jalan, ya. Kan? Eh? Woi. Bos. Woi. Woi, walu lateng dira. Tegal Mengke. Boleh nak gumi tenget-tenget ini. Ah. Gumi tenget-tenget ini. Adi. Makanya gini, iya. Jalan nih. Ini jalan. Jalan. Kita kemu. Jalan, Mas, ya. Jalan, jalan. Ini jalan umum, Ah. itu jalan ke suargan. Nih, jalan ke suargan. Setra. Setra, cik. Paman cangé medanem ditu ipuan. Nyén? Puan. Puan, kudu mungkin busan sing mentik. Adi? Padahal ipuan tanem ukur musim hujan, sing mentik-mentik, nih. Pelih nih hidup nak tanem baru mentik. Nah, mumpung gitu. Hah? Main. Enggak. Tanem mana? Wah. Cang sing adi mentik. Itu sing cang metakon, apa bin kehebatan di Bangli? Hah? Di Bangli? Di Bangli. Gumin ci di Bangli, gumin apa kan? Kehebatané. Apa? Ané terkenal rumah sakit jiwa kan sih? Eh, do salah. Ah. Drama gong dija mulai. Bangli. Topéng dija mulai. Bangli. Oh. Makanya ugané kan puun peken Bangli né kan? Puun peken. Puun cang maan melali kemu. Kéngkén? Pas meli bé guling di Pagundulé. Liwat kemu ngelodang. Puun pekené. Begitu? Tuh, Bu, apa penyebabnya? Apa penyebabnya? Ih, cang matakon kén ci. Kadén ia nawang, ané penyebab jelas api. Oh. Api, oh. Au. Api, oh, bungut ciné. Men nak kéto di Bangli ngorta, makané cang sombong-sombong jelema Bangli. Engkén? Montor anggoné jukut. Adi? Ngaé apa to? Ngaé mi. Oh, Mio. Kéto Mio. Mio gaéné to. Jukut apa né amané? Jukut Mio. Kéto Mio anggoné jukut to. Mi. Mio kéto adané. Do jangin Mio to kéto ané. Mio. Mio. Si lantang bunguté to. Mio. Ida Ratu saking luhur. Oh. Kéwasang ngomong aja. Nah, nah, nah. Bang Walek Bang Walek mantep lho potongané. Ah, engkén? Sing, yén ngwalek to nak beda. Engkén? Beda ngwalek to. Oh. Yén ci sing ada, satuang cang mara ngwalek. Ngwalek. Anak Bangli mula. Dolar. Dolar. Petruk. Petruk. Legendaris di Bangli. Topéng Puri Denpasar. Wow. Wih, Bangli to. Oh. Makanya gumi Bangli to nak gumi bersejarah to. Sejarahné kéngkén? Sejarah. Adi ci nawang, Adi? Adi cang sing nawang. Bangli. Bangli. Bang artiné? Barak. Nyén ngorang. Men apa yén bang? Cang. Ah, yén kurenan cangé barak sing bang. Men apa to? Sing bang, asal barak sing bang. Ci melenga bang, koné ada barak to. Kalian to. Bang to artiné song. Wih, bang song. Berarti, berarti barak artiné song. Bang song artiné. Bang song. Oh. Yén bo bang. Song? Yén sing, mara bang sing. Yén bo cocok argané bangsung. Oh, yén bo cocok, bangsung. Oh. Yén bang song. Song. Bang, Bangli. Bangli. Li itu adalah song. Oh, di makejang song né. Nah, onyo guminé song. Bang song. Ah, kalau ada di guminé madan catur kang sinangga song. Oh, catur kang sinangga song to apa to? Besik iraga lekad uling di song. Dua. Dua guminé san maka song. Ngalih tongos kehidupan. Oh, ngalih. Di suba kelih harus ketemu songané bedik to ajak songané melerper to. Adi misi melerper. Yén nak mula kita yén sing ada songané cenik, makanya né aksara di awaké, ngawag-ngawag ngomong. Woi. Ngajak jelema sing dadi né karang awak, né karang natah. Hah? Né yén karang natah, sanggah natah lebuh, yén karang awak, ang kelawaning ah. Yén ang kén? Di kolongané. Adi di kolongané. Asal telah yé ang. Yén ah. Ah. Dén. Adi? Asal pesu yé ini ah. Woi. Ang kelawaning ah. Ang. Dija ketemuné? Dija ketemu? Ini di basangé. Di basangé. Melibet ke bangkiangé. Oh. Makanya dadilah ini dimasak. Bahasa Inggris dimasak adalah cook. Cook. Makanya gabungan angkuk ah. Oh, ternyata. Oh, gitu aksarané dadiné. Angkuk ah. Wih, lu kan. Si adi pebalik, ci cang, ci, orang cang, ci mondrés, ci mau balik. Cang uling nguang sastra itu. Oh, iya. Angkuk. To manut lontar cara kamus saya. Oh, cara kamus saya. Saya. Cara iya ngelah kamus ya. Di nak mula. Apa adané to? Sang Hyang Sekubidu. Sang Dharma Wangsa kesuargan to ada. Woi, masa kuluk ngatoang? Kuluk ngatang adan asu, asu bo karma perbuatan baik, perbuatan buruklah yang mengantar kamu besok menuju surga Nirwana Resort. Sing misi resort to. Peristirahatan to. Nirwana gitu kan, resort yang itu. Misi tongos peristirahatan terakhir. Oh. Cara jani raga dija sebenarné? Dija sebenarné né? Dija sebenarné? Ada sing ori. Sing ori. Men cang nak kéto, nak kéné yo, barong langoné. Engkén? Milu ngigel, kéto angé cang soréné. Ah. Kéto? Dija ngigel? Di tegal mengkeb, milu kéto. Tapi nak pis sing ada kéto ya. Kéto. Gedé, but lah kéné nang ngono. Undiang ngigel itungang pis. Sing to buké cang kéto angé jauh. Oh. Barong langon, tapi nak pis sing ada, sing engkén, yang penting calonarang ada, abin pis ada nak calonarang sing ada, nyén ngigelin. Sing yang penting ada Ida Betara Napak Pertiwi. Mara mai cang sing percaya cang Betara Napak Pertiwi. Ingat. Betara Napak Terpal ada. Istilahnya gitu nih. Istilahné né bahasa Napak Pertiwi ada dia. Au. Miu, tuh bungut ci. Bungut panting sapura ini, oh. Aduné dini di Kediri. Josan. Tabanan kan? Selemadeg Timur nih. Kediri joh itu. Kediri tuh. Tongos umah calon bupati cang. Ané kén ané, ané. Semu. Bungut ci mancing-mancing bungut ci. Malu ini caplok semut, semut. Ngaku semutan limané. Sing, luwung jejek layah pasang cangé nepuk nas jadi cerebé abon. Serius nih. Né amah né. Bé abon. Taén nepuk jit suud mejung sak makilap kéné sama potongan. Kéngkénang nepukin jit pedidi. Makanya abang ibu nih kamera selfie langsung cekrek kita foto. Wow. Oh, jit foto. Jani ada di Tabanan. Oh. Di Kediri. Kediri. Purde, purde. Kok serem deh. Pak diri, pak diri. Ngiring sapamargan. Calon bupati gagal. Jo, Aji Mangku jangkun nyiapin makanannya jangan arsenik nas minjem. Bangli nah. Ngiring sapamargan. Jani pasti Patih Madri. Berding, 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 berding. Itu bang yang patih raga dadi mantrinya. Nah, coba yuk. Dadi mantri lah. Eh, ini ada nih. Cebar. Cebar. Nih. Tulir. Balir. Ya apa kadén orang saya uli-uli sing nangké, nangké, nangké buka gelah uli jam kuda kali, coba jam kuda kali, coba gelah kali, nangké, nangké buka jadi. Gua cocok mantriwan tuh. Sing, ya nanti sing mesti mantri hewan. Mantri gitu tuh jangan hewan. Oh gitu. Au, bungut. Mantri. Mantri, mantri buduh, mantri manis. Oh, berarti nak pilih. Hah? Pilih dong, buduh yang manis ya, dong. Saya sih cocok, cocok. Tadi sih. Iya, iya, buduh ke Bangli apa nih? Manis karang semut ya, nah. Bukan lah, karang semut. Tapi kan cang sing orang nak ditu orang. Nah, nah, tahu diri kan? Tahu diri lah. Nah, selamat lah, selamat semut, semut, semut ya, gimana? Coba jaugané cang jadi lulus cang. Hah? Ci ajak dua plus penabuh keliling cang. Keliling, Jeng. Keliling. Gua Lawah, Dalem Puri, milah aja cang. Mudiang, mudiang. Lingiang di Kemulan langsung. Cang ru milih di Bangli. Jadi gubernur kan? Hah? Jadi gubernur. Dadi pekaseh ke ci gagal. Sing jadi. Nyén. Jadi. Hah? Cai dadi gubernur, ora. Ini negara dadi wakil kan mau kalah tuh. Cai sing ngikutang timpal cai ini tuh. Maksudnya cang pang dadi milih kan maksudnya. Oh, yén punya ci dadi gubernur, cang di Bangli kan ngidang milih. Oh, ngidang artinya semuté kan di Bangli. Semut, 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 aduh semutan limanya. Ngomong main kok. Aduh, nen jagur sisang bupati dah. Ngomong main kok. Ada apa keponakan? Guru Drona. Ada apa keponakanku? Cocok, cocok. Hah? Engkén. Nyak, cok. Nyak. Ané cara di peken Keramitan ini senengan. Siu sih, siu nih gitu, gitu sama tuh. Cang sing nawang nak nyén nak sing orang. Sing nawang. Ini jani ada iraga di Kediri ngiring dané Gusti Patih Mantri. Apapun yang dikata ketika dané Gusti Badi. Pang sereman satu. Oh. Ngiga kapa-kapa yang sing gerak liunan. Udah gede kita lah. Hei, bagaimana kabar di Arab tuh? Alhamdulillah. Raja Salman sudah kembali. Apa ben? Apa ben? Oh, Raja Salman. Raja Salman. Selos. Ya, sungguh, sungguh terlalu. Terlalu. Jani nangkil ring dané Gusti Patih Madri. Ayo Ratu Gusti Patih Madri. Duaning sampun manut ring APBD tahun 2017. Apa aja tepuk cang kéto baca cang. Pas terpelajar otaknya. Apa debat tuh kan? Begitu sih mango-mango ya. Ya kamu dong. Bin mani tain cicing tepuk ingetang bacanya. Woi, tain cicing. Baca cai tain cicing manut kadi ketataan nih. Bos lebihan lontar. Orin tain cicing di jalan di Kepasih itu kan dua muncul di sini. Iya. Gara-gara jatuh ke manut kadi ketatuaning rong telur apa dalam langsung nguntul tain cicing. Tadi bisa nguntul. Layu. Tain cicing, sing percaya? Sing. Wah, mau ngongkir kamu? Ijo. Jalan nang kelod. Sing tawang kajo tepuk tuh. Eh, lagi mau paling ngajak cing orto. Kenapa ngasih no? Kak, cangé mikir mati gitu, Bude. Ijo, iya, deh. Ajak cang mau langsung mesuntik, dokter butuh gedé deh. Iya. Sing masih seger, ke Pak Yeyen apa cang? Iya. Sila Pak Yeyen, sila Pak Yeyen. Dokter kuluk. Adi, kamu apa jadi? Mun dokter jelema mesti idang ubadin dokter kuluk lah. Langsung bangun. Engké. Bangun, Yung. Kakéné prawadana pantes sing lolos. Mau tulah hidup. Eh, bungut. Mulai nyangket-nyangket ketahan sini. Aduh, nih dini. Nyén masaut. Nyén masaut. Ada nih dini di jagat Kediri. Ngiring sapa madeg? Dané kakiang lingsir. Ini kakiang lingsir. Lu bilang apa arak kini deh. Di jalan mengenang klok aja kangin ngenah ini. Berangkat masker. Kau ni kan. Dengan kau lihat. Ganti kan, do kau lihat. Kak Oleng ada. Hah? Kak Oleng lebih arak. Enggak, enggak, enggak. Enggak, enggak. Enggak, enggak. Bang, tuh nak gedé itu, Bang, si Bang. Ijo dan kacau. Sembilan itu mesti nama lagi. Mesti nama kangin kau, kacau kelod. Kelod nih. Oh, kelod dong, ya. Tegal mengkeb kelod, tegal mengkeb kaca. Kecung. Apa kecung itu? Bumi ini kecung, dadilah kelecung. Dan mulai kone. Tawang dong. Oke. Tunggu depannya sing bersuara jani bersuara. Oh, inggih, Gusti Patih Durus Medal. Gusti. Oh, wong ada mati, Gusti Patih Durus Medal kan, yo? Mati. Oh, lengkapin aja ngomong. Sing akurat bungut sini. Kuan, kuan, akurat. Oh, inggih. Akuratan bungut ini. Cang bo seken ini. Nah, baju baru, celana baru, kupah bo sing kain. Oh, bener baru. Enggak, enggak, enggak. Cang bo lega nih. Sengak mulu lucu kayang jetnya ada ngedekin. Mangké duaning sampun niméntan ngentut Durus Medal. Nah, ciri tuh. Ciri apa tuh? Ciri ngentut. Durus, durus, Gusti. Eh, satu kalam itu. Wah, ikala deh. Wah, nak munyi mantri ulo gitu. Yén cuma cari munyi mantri ini sih gitu. Iya, munyi ini. Ah, pada sakit. Ini tuh. Wah, nanti begitu. Sira tansah kena Patih Madri, mari kanang Kediri diraja. Patih Madri natana dawati. Patih, patih sing mantri, patih. Patih Madri. Aduh. Idiot.